Hello everyone, how are you? I hope that everyone is doing well. No musi reka twige ku cigwa ni grammaire. Tugiye kubandanya twiga indimburo canke grammaire kuko benshi barabisavye vy'ukuri ni vyiza ko twiga indimburo kuko niyo base yo kumenya ururimi urwo arirwo rwose igihe urwo rurimi atari ururimi rw'iwawe kavukire. Murabona titre ivuga ngo modal verbs. Modal verbs canke modal auxiliary verbs. Akajambo auxiliary dushobora kukongeramwo ntaco vyica nico kimwe. Modal verbs canke modals canke modal auxiliary verbs aho hose nico kimwe. Iki rero nico cigwa tugiye kwiga uno musi. Shaka ndagusabe ukaba utaragira subscribe, raba aho hepfo urabona hepfo y'iyi video ucubona ahanditse mwarimu Joseph, ucubona imbere yaho ahantu handitse s'abonner canke subscribe. S'abonner haba ari mu gifaransa, mu congereza ni subscribe. Uca uhafyonda, hanyuma uhejeje kuhafyonda uca urabona hari imbere kandi hariho akantu k'agakengeri nako ugafyondeko, ndetse iyi video uhejeje kuyiraba yakuryoheye fyonda kuri like canke kuri j'aime ndetse ugire na commentaire. Haya muri comment wandike uko wabonye iyi video ndetse utubwire n'icigwa wipfuza ko twogutegurira kandi tuzobikora. Reka rero dutangure. Modal verbs are, reka tubanze turabe aya ma modal verbs. Mbega aya ma modal auxiliary verbs ni ayahe? Mu congereza tuzifise ari 9. Izi modal auxiliary verbs ni 9. Mbega ho modal auxiliary verbs mu kirundi zoba ari nk'izahe? Ni nkarya amavuga canke amaverbe afasha ayandi. N'amavuga ari yonyene uyikoresheje yonyene idashobora kugira insiguro itomoye, ahubwo ijana n'iyindi maze bigatuma insiguro iba nziza cane. Ni nk'amavuga nokwita nk'amavuga agomba kumera nka makene ariko afasha sous forme ya auxiliaire, agafasha ayandi mavuga, andi maverbe. Turabibona ngaha hepfo gatoyi. Rero aya ma modal auxiliary verbs yose hamwe ni 9. Turafise may, must, might, will, would, can, could, shall, should. Reka nsubiremo kandi may, must, might, will, would, can, could, shall, should. Ni 9 yose hamwe. Hanyuma murabona izi ndome nanditse ngaho imbere. Izi ni ndome ukorerako kugira ngo uyafate n'ingoga atakugoye. Ni M 3 na W 2 hanyuma na C 2 na S 2. Niko utuzifata mu buryo bworoshe. Ukavuga ati WW CC SS. Nukuvuga M ya mbere ni may, M ya kabiri must, M ya gatatu might, hama W ya mbere ni will, ya kabiri would, hama C could, iyi C kandi can, hama S shall, iyi S kandi should. Uca uzifata mu mutwe mu buryo bworoshe cyane zitakugoye. WW CC SS o WW CC SS zisha zoroha cyane gose. Rero reka tubandanye tudatevye turabe ubwoko bwazo. Modal verbs express. Aya ma modal verbs yerekana ivyo twita certainty. Certainty nukuvuga ni gihe uba uri sûr, ni gihe uba ikintu kizi neza, ni gihe uba ukizi uri sûr ku kintu, nizo dukoresha kugira ngo zitwereke ivyo twita certainty. Navyibagira modality or modal auxiliary verbs, they establish conditions. Hari ama condition zishiraho mu bintu turaza kubibona ngaha hepfo gatoyi. Ama kandi zirerekana ability. Ability ni capability, donc ikintu gishoboka canke ikintu umuntu ashoboye. Turayibona iyo dukoresheje nka can, ni kenshi irerekana ability.
turaza kubibona neza, tuzobona no mu bindi vyigwa bizokurikira kuko tuzovyigako cane tubikomeze, iri ntangamarara muri make. Hama tuzobona kandi ko zerekana permission. Permission ni permission. Permission canke zikerekana obligation. Zikerekana obligation canke ikintu kiri necessaire gukorwa. So they show certainty to do something, or ability to do something, or permission to do something, or obligation to do something. Okay, tubandanye. What models can do. Mbega aya mavuga akora iki? Ubwa mbere tumenye ko ingene tuyakoresha imbere ko tuzokwinjira indani ngo tuyigeko cyane. Icya mbere na mbere, they agree with everything. It means they never change. Mu yandi majambo, aya mavuga iyo turiko turakoresha ntahinduka. Uko nyene rimeze niko turikoresha. Hari kuri I, you, he, she, it, we, you, they, ntiyigera hindagurika. Ariko murazi ku yandi mavuga turiko turakoresha yandi mavuga, murazi ko ahindagurika. Nk'akarero to be tuvuga ngo I am, you are, urumva tuvuye kuri am tugiye kuri are, ama he is, murumva ko biguma bihindagurika. Ariko izi zo ntizihindagurika. Tugiye ku yandi maverbe kandi tumenyereye, nk'akarero nka to talk, tuvuga ngo I talk, you talk, he talks. Tugeze kuri he, amaverbe yose mu Congereza arahinduka. Ubwo tuvuga ngo he goes, amaverbe yose arahinduka. Mugabo izi modal auxiliary verbs ntizigera zihindagurika, iguma yimereye uko imeze nyene. Murabona nk'akarorero I can eat now. Can, murabona ni can, ntihinduka na gatoya. No kuri he can, we know. Ni can nyene, ntituvuga ngo he cans cyangwa ngo he wills, oya, iguma uko nyene ntihindagurika. Canke they can win, or they can win. Hanyuma we know ku batayizi, we know isigura kugosora. Ko we know isigura urutaro mu Kirundi, urutaro. Tubandanye. Ubwa mbere no kuvuga ntizihindagurika, iguma imeze uko nyene. Ariko ayandi mavuga murazi ko kuri he kenshi arahindagurika, ariko izi zozo ziguma uko nyene. Hanyuma tuje ni zose nyene, ni zose si can gusa, ni zose. Ama tuje kuri agace ka kabiri, what models do. They don't have a to form, ni ukuvuga infinitive. Izi modal auxiliary verbs ntabwo zifise infinitive ngo uvuge ngo murazi ko yandi mavuga kugira ngo twerekane ko ari infinitive turashira ko to go, to eat, to sing, to drink. Ariko izi zozo murabona uvuga ngo to may ntikibaho, to shall ntibaho, to would, to can, to must, ibyo ntibibaho kuri aya mavuga. Mubimenye cyane, ntibibaho kabisa. Ni ukuvuga nta infinitive ziba zifise, ziguma uko nyene kandi ntizihindagurika. Ubwa gatatu, modality establishes conditions. Aha rero niho tuzoyibona neza, tuzoyibona mu mavideo azokurikira ko aya modal auxiliary verbs yerekana ama condition. Akarorero ntitwashoboye gutanga uburorero bwose kuko twase ko ikigwa kiba kirekire, twabiteguye mu kindi kigwa tuzoshirako ubutaha. Example, he must have gone that way. Bisigura mu Kirundi ngo ategerezwa kuba yafashe iyi nzira. Iyi condition yitwa likelihood. Ni ukuvuga likelihood bisigura ni ukuvuga nivyo tubiha amachance menshi cyane nka 90% ko uwo muntu ashobora kuba yafashe iyo nzira. Kuko tuvuze ngo he must have gone that way, bisigura ngo ashobora kuba yaciye muri iyi nzira cyane, ategerezwa kuba yaciye muri iyi nzira. Ariko si ijana kwijana, ni ukuvuga bisumba peut-être, mugabo si ijana kwijana. Kubera iki? Yaba ari ijana kwijana iyo nzira ari yaciyemwo, twari kuvuga tuti he has gone that way. He has gone tukagakuramwo aka kajambo. Tuvuze ngo he has gone that way,
tuba tuvuze ngo yaciye muri iyi nzira, niyo yaciyemo, turi sur 100%. Mugabo tuvuze ngo he must have gone that way, ni ukuvuga ntituri sur 100%, ariko turafise kumbura ibimenyetso vyerekana ko ariho ashobora kuba yaciye. Mugo ntituba turi sur 100%, ni nka 90%, niyo twita likelihood. Hama iyindi condition tuvuze ngo you must have a driver's license. You must have a driver's license. You must have a driver's license. Aha dushobora kuvuga kandi iti you must have a driving license. Driving license kenshi benshi barakivuga, kenshi abongereza, mugabo abanyamerika uvuze ngo driving license bavuga ati ico sico nikibaho muri make. Si driving license, ni driver's license. Rero aha tuvuze ngo you must have a driver's license, ni must nyene, must. Mugabo ngaha yerekana obligation, ni obligation, ni nécessaire. Mu yandi majambo, udafise permis de conduire, driver's license isigura permis de conduire, udafise permis ntushobora kunyonga imodoka. Rero ni itegeko utegerezwa, ni obligation ngaha. Murabona ko must yerekana ngaha obligation, ariko ngaha hejuru naho ikerekana icyo twita likelihood, ibintu bishobora donc bishobora kuba ari byo, bishobora kuba ari byo mugo tutari sur 100%. Mu kigo gikurikira niho tuzokwinjiranamo neza ibintu by'ama conditions, turabe ingene can dushobora kuyikoresha ikerekana ability canke ikintu umuntu ashoboye. Uvuze ngo he can drive, numva arashoboye kunyonga imodoka, arabishoboye. Tuzobona kandi na za would ko zerekana ibintu by'ama possibility, donc ibintu c'est possible, ibintu bishoboka. Tuzobona kandi izokoresha will ko yerekana future. Tuzobona difference canke itandukaniro hagati ya will and shall mu kwerekana kazoza, kuko na shall irakoreshwa, canke shall dusoma ngo shall canke shall, turayikoresha iyi shall ngaha hejuru twanditse mu kwerekana kazoza. Ivyo vyose rero tuzovyiga neza, iki ni igice ca mbere, tuzobona ibindi bice vyinshi kuri iki cigwa. I hope you enjoyed this nice lesson. Don't forget to subscribe, put your comments, like, and share with the others. Thank you very much.